Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kaladam Media News Group or beradorin sami, tudugun báin, WhatsApp group loire koumor bála sinta goró, tahiyya wassalam. Kintu añáráre gorí gorí aiyédde añárar murubbi Abu Majed sáb, Rohingya hoódde koum ibáre, añára Rohingya hoódde zat ibáre, añára zetará Rohingya hoiyóre duniyar mazé así, manúic ibáre oin edde faní forok gorí no fare de íba añára. Oinor ham ki, fanír ham ki? Ótolla Bormar military government e zeduggún goijjíl, ín terrorist Mog bagiye, ín beggún doros loiyóre, training loiyóre, ódode ín gorédde ódode. Er kessú forok giya nái. Bormar military government kanun hísabe, hókumot hísabe kessú cubaiyóre, kessú cisóre, raiyóre goijjíl. Manúic soli firi fare fán. Tes loi zedún ham gorá foré, buniyadi ham ziín asé bon gorí baade, Rohingya koumor insánor buniyadi ham, asóli nosóli ham ziín asé bon gorí baade kessún forward, cóñço moço ham Bormar military government e cúri rakkíl, tabbe ókkolor átot diyóre. Take manúic solafira gorí háiyore gatot mazé gúm zai fare fán. Tóile Mog bagi terrorist e ó guragara ham ziín kúli aiccíl, íin ódde bon gorí di ki goré Rohingya koumor uore nunor mathíri gora sasa fán. Tóile manúic ókkole Rohingya hoódde ibáye e thánda hondilla de, gorom hondilla de, duk hondilla de, cúk hondilla de, rait ki de, rait sára táa de manúic íinor hálot hondilla de, insániyot hoóde yían ki, haiwanat hoóde yían ki? Haiwanator kirdar ki, insánor ahlak ki, íin añárar koumor bútore beci bák fora leká wala maincóttu háñzi giyé goi. Tóile awam báiyain ziín asé, ítara kengóri zani faribó? Ótolla ítarattú mone ze hoó, hoiyó fare, goríyo fare. Añárar Rohingya koum hoódde ibáre. Ek dhákottu oin dóra diyé, ar ek dhákottu doroza kúli diyé. Toi hoité honnán hoibó, hoóde añára doroza kúli cúndor gorí neelai diyé. Oin dóra diyé de yían nohó. Kiyólla manúic íinor tobi takaza 20, 60, 70 bosór military government e ze ekkán añárar bútore ze ekkán ham dóre di, fala babu di, ekhuwa, ador muhábbot, íinore duniya, Rohingya koumor giyattún, somajottún asmanor uore tuli félaiye Allaye. E zagar mazé hodún endilla ciz gólai diyé, ziín haiwanat ókkole yó nogoríbo, murar haiwanat ókkolor bútore bout ki asé, ahlak asé. Gura ókkolore uggúa bage horinor sófal ibáre faliyóre dhoóñr goríyore mare gosái de. Eddur ahlak dahá zar. Tóile añárar bútore ahlak no táknor zoriya, añára nizoré nize sini no faronor zoriya, añára nizottú nize hári zonor zoriya, nizoré nize ebbáiyor ebbáiye borbadi gorónor zoriya, tóile ducmon ziín asé ínottú goríte automatically aijja ek dhoilla óibo, hailla ek dhoilla óibo. Aijja ekkán óibo, hailla ekkán óibo. Ó nize hári zaiya manúic ar zonottú ki saibar asé? Rohingya koum hoódde ibá nizoré nize hári giyé goi de aijja bout bosóror. Nizottú nize hári giyé goi de. Noóile añárar bútore ze tabbegiri edde maramari, dóradóri, fasad, iínoré tuñí daraz goillé, añára tuáñra iínoré báfile, añárar bútore añára así né? Añárar bútore añára así né? Beismi musolman hodún añárar nam asé? Musolman, musolmaniyot hótom óiyore ahlak, mane musolmaniyotor bútore ziín asé, cín añárattú hótom ói giyé. Ótolla añárar zalem ókkole, terrorist ókkole añárattú ót faiyore añárare ki goré de? Zulum goré de. Añárar bútore ki ki cíz táile tará dáibo óiyan tará hoi fare. E terrorist Mog, Rakhine Mog, e military government iín hoi fare de ki, itarar bútore e cíz iín zodi aiyé de óile musolman iínor bútore, tóile añárattú automatically zagói foribo. En bout buzi ókkole, bout gáñthir boro boro maincé Rohingya koumore, ukathá komiti ókkolore hodún insánor fuain no accíl na? Hodún fora leká wala Bormar military government or kiyadotor mazé hodún endilla hodún gom fuain ó accíl. Gom mani insaniyot asé de endilla fuain Borma koum. Ítara hoitó bóle. Honnán? Hoóde tuáñra Rohi bon ói giyé na, añára Rohi salu ói giyé goi. Tará leká fora wala goijjá fuain tará hoi fare. Hoóde tuáñra musolman ókkol ze ekkán ohi aito, ín hoóde bon ói giyé goi né, hoóde ohi añárar gún aiyé, añárattú ohi aiyé. Beggún hoitó mani, tuáñra har góror mazé ki ór no ór, har góror mazé hone ki gorér no gorér, ín añáráre zanai der. Te yián to buzá zadde, añáráre añára zulum gorí hoi dirite. Ín hodún gom maincór fuain de military mazé ham goijjé de re, buzi tuzi tará maincóre Rohingya koumore hoiyé ódore, no hoó de no hoiyé. Yáni tuáñra ham yián loi duk faiba no hoó diri. Tuáñra ze ham gorór, ham yián loi zomin yián mazé tákon tuáñralla muckil asé, en hoó diyé diri. Yián soledde bout bosór óiye. Dui ek bosór óiye fúna giyé. Kintu manúic to mukholes. Mukholes ola maincé, ódde mukholes ana hotá hoó de. Asóle mujahid hoó de cisi anor ora ei dua. Te añárar hodún, añárar bútore, Rohingya koumor bútore hodún mujahid hoiyóre, añára mujahid, zin Salvation Army, endilla ór ór mujahid ókkolore añára ki no gorí niya? Bout bosóror añárattú mujahid asé de, RSO ttu ottú en on en. Íbar hotá loiyóre, íba hoódde hotár uore añára aijjó mujahid no boni. Rohingya koumor bútore mujahidor cokol boinne de kessú. Zendilla mesal dile, duniyar mazé mesal dahá za Salvation Army. Yar bade zedukkún asé ín, íne mujahid hoón mani, ínore mujahid hoón mani, tuñí uggúa alfaz, bála alfazoré, ze alfazor mazé Allar rahámot edde nosuror modot asé, endilla uggúa alfaz bura maincóre hétab gorón óibo. Kiyá mujahid hoódde cisi íbar mazé, aró Allah taala ítarar ahlakor uore, ítarar salconor uore, tará giyar uore, kirdar afalor uore, kafer zat zibá asé, aduwul Islam zibá asé, íba dhorai zagói de, sóiyi dhorai zagói. Sóiyi mane ma dhorai zagói de, endilla añára practically bout zaga ma dekí. Bout zaga ma onará añára dekí de no. Kintu añárar fuain hodún, añárar nosolor, añárar somajor hodún fuain, zine mujahid hoile nizottú nizor corom lage. Nizottú nize corom lage de, mujahidor cokol to endilla no, mujahidor masnun torika kar ín to no, ín hodún ki hoó? Tobe to kiyólla hotá cisiyan uçí aiyér de, ei jihad, self defense, mujahid hoóde cisiyan, taalim loi, mutaallim, yíanor doros luwa, ahlak, umur rosiya, endilla ówa foribo. Endilla hodún seder beder gura gara hoton 18-25 za fuain. Ín loiyóre mujahidor cokol no aiyé, Allar nosurotor cokol no aiyé. Zin dari ola ówa foribo. Bakaida sunnot, zobet, faraid, ín loiyóre bakaida mozbut ówa foribo manúic ín. Manúic ínor bútore honókkán nifak no táa foribo. Hárabi táile endilla hárabi zinor zoriya Allar nosurot modot bon no de endilla ówa foribo. Endilla mujahidor hotá hoódde íba. Hí zominor mazé sirif tíyongan kefaya, ítarattú honó saman surun no laibo, en hoitó sádde íba. Mujahid ziba mukhlesana Kuran edde sunnar kiyór uore tíyaiyóre, nizor zominor mazé, nizor Allaye banaiyé de arzor mazé tíyongane kafi. Ere añára tuáñra zedún loinca mainca hoira, ínor hotá íba dur goijjé de kiyólla, ere añárar koumor bútore hodúne bicí estedad edde, edad ínor loiyóre bicí lamba tokorir goré. Ebbe mut gorí di félai diba honnán, kintu sóiyi manar mazé sóiyi mujahéd, mukhlesana, nizor millotolla, Islamolla, koumolla, tíyongán kafi yián hoitó saádde. Añárar zin manúic asé, edin na hodún fuñço fuñçi ikká tui ikká tui goijjat de no dekíla niya. Kintu iín dekíle nizottú de corom lage. Nizor Rohingya koumor somajor uore de batasor uore de endilla ekká hodún kirdar, harkat, ham iín goijjé itará. Rohingya koumor somajor mazé, Rohingya koumor ekkán somajor uore ekkán duniyar nozor. Rohingya hoódde somaj hoódde ibár uore ekkán duniyar bála nozor, ekkán akhlaki nozor, ekkán kafer, terrorist Mogor ekkán rol, yiánoré borbad diyé de, yián to hodún fuñço fañço hodún ikká tui ikká no dúnliya, ene bisinna tará dil, kiyadot goróinna. Ei kisimma maincór zoriya, endilla endilla maincór akhlakor zoriya, kirdaror zoriya, Rohingya koumor somajor mazé, wazonor mazé, Allar rahamotor mazé ki ói zargói, añárattún disturb gorí zargói. Tóile e alem báiye ze hotá hoiyé, yiánoré beci báfon sa. Yián en keénde ói faribó, kessú sára keéngorí ói faribó, en honó giya sára keén, estedad sára, honó edad sára keéngorí ói faribó, en hodún hoó diya, íinoré ekkuare muda mari di félai dibe. Kintu tawakkaltu alallah hoó de, Allar bonda, Allar loi zeddúr taalluk raká foré, zeddúr taalluk raké de óile, saman íin laibó, ódode aái zaibói. Saman íin laibó, ódode aái zaibói. Example, mesal dile buzá za. Salvation Army ttu ki accíl? ARSA Al Yakin Arkanor zominor mazé giyé de kessú no accíl. Ki accíl de onora añára beggúne zano, íin hoó foré de hotá yián. Ehón hoddúrot asé? Ehón hon position-or mazé, hon takkar mazé, hon halotor uore asé? Tóile Allar uore tawakkul alallah, Allaye hoiyé de engorí soledde óile, Allar forman mozin goródde óile, ítarar uore saman ziín zorurot foré, iín zorurot Allaye fura gorí de. Lanahdiyannahum subulana. Allaye hoódde rasta nái de zagat rasta gorí foóñsai di diba aññí.